Nos ta mira ku tabatin alrededor di 611 persona den Kas di Kultura ayera ku a yega remarke pa nan pre-reservering i mi ta kere kada biaha ku nos por presensiá ku ta yama kantidat di siudadano pa nan por mèld nan mes pa nan kuminsá yega na remarke pa nan por yega na tereno pa asina nan por yega na nan propio kas. Mi ta kere esaki ta un satisfakshon i ta yena bo ku alegria pa mira no solamente kon kontento e persona aki ta, kon emoshoná nan ta. Mi tin masha hopi personanan ku mi konosé, esunnan ku mi no konosé ta tuma kontakto ku mi, bisa mi, "Meneer Howell, mi a haña un karta aki nanan, mi ta sumamente kontento ku por fin mi a yega na remarke." Anto esaki ta loke ta yena mi persona personalmente ku alegria i satisfakshon, pasobra esaki ta pa loke mi a drenta politika. So drenta politika pa tin e ser humano sentral. Mi a drenta den politika pa hasi un diferensia i akinan nos ta mira ku no solamente mi persona pero Minister Otmar Oduber ta walk su talk i ta kumpli ku e plan di gobernashon, kumpli tambe ku e plan di partido por i asina mi ta bisa e ta bunita pa mira kon e persona aki ku tan entusiasmo masha grandi mes ta yega pa apliká pa nan por kuminsá e proseso i enkaminá e kaminda pa nan por yega na nan kas. Hopi biaha lastimamente pa un motibu motibu òf otro kisas financieramente, berdad algun persona no ta logra, pero akinan bo ta mira cu un gobierno cu un parlamento fuerte para su tras ta duna e pueblo oportunidad fair and square, mi ta bolbe ripiti atrobe, fair and square pa nan por yega na remarke pa nan tereno.